Long live, long live. Long live, long live. Kedo ke ason lo je non upcoming MLA election. Laso election campaign committee keseng. Lasi pini la co-convenor sengponlo dak Dhansiri, entire Dhansiri constituency. Laso election esek. Laso kejaponji ba kelangponji, ke-control ponji aphanlo. Lasi nelitum dak total bang nerkep nelitum co-convenor sengpon-etlo. Laso logot pacherapdunji aphan bangkep bangkep ta amen thaponlo he. Lasi laso ateng pensi alanglitum la election esek ke langponpo ba chariponpo. Campaign tame latum japonpo. Oh, election campaign committee atumsi japonpo. Non nanglitum la VPP party atum ke non abangke vote abangke longlelo. Athe rat atum vote kejokjelo pusi pu non hupa ke. Lasi ladak parem-etpo. BJP a-candidate do pusita, MLA candidate do pusita parem-etpo. Vote jokjedetpo rat atum abangke. Lasi dak ke APHLC aphansi aning chethelo. Lasi dak APHLC MLA candidate aphansi vote kejokchotpo Karbi Anglong arat, pen Dima Hasao arat ta lasonlo. Amatsi 100% ke haivekpo. Percent lo non abangke. Athe pima non ilitum along kaprek le langdam pusita BJP a-party abangke non helang BTC along ta hadak ta remandetlo BJP atum ke. Lapen Bihar along ta remvekpo pusi non la media along theklong ateng ke lason. Lapen media along ke, kelangdun ateng ke la jitu Modi constituency la along ta BJP a-leader san ke cherian laplo. Lasonsi media along anivang daklang. Napujo. Mass joining anivang do pusita hedi. Labangke divide and rule policy aphan anchot lagi. Karbi Anglong. Laso kethak. Laso divide and rule policy labangke Karbi aphan epavirji akamsi klemrong. La mass joining abangke. Lasi la rat atum chini pame, laso aputhak. Lake hala jitu RSS lapen Bongo Sena direction atengsi klem. Lasi rat atum abangke aning dokde laso divide and rule policy akam abangke non abangke rat atum ta cherok toklo. Lasi laso mass joining abangke latum jong hele klem buta ale abangke longlelo. Pini dak Rongmirdan Community Hall along kepadopon lake nelitum ke neli kesengponlo la non election aphan vote committee kesengpon, kechengpon iklo. Old Dhansiri, 19 Dhansiri along. Lasi arpu ajat ta nelitum chebak thailo. Laso arpu ateng pen ke nelitum ning chetheklong si do. Non kevangji aphan abangke tangkring pensi nelitum che-campaign pon pamepo, kevangji apor ahut abangke non keklem kedamji aphan abangke nelitum chesik laplo. Lasi kecheng le kechenglo, pini pen kechenglo. Lasi kevangji ahut election aphan ke nelitum chepahai aphan ke un-an ke nelitum Dhansiri along angkang api an aphan ke nelitum che-campaign po pen pahai ta pahai pon aphansi nelitum ane bor-ipo, hai ta pahaipo. Athe kedamtang ahut sitame haihe chot an nalo lake kadokave rat atum ta chinilo. Lasi non aphoi abangke hai ke haiji angring abangke thetang hangyanglo, neli ning the do. Lasi non nelitum kadokave dak kachetong ke laso aphan aphuthaklo, arpu kechebak abangke lake co-convenor aphuthak aphansi nelitum kechebaklo. Anke lalo non kevangji aphan abang election abangke nelitum kadokave women an sitame ning aklong pensi nelitum kene kebor-ilo, kachemathalo, anuttin ta mane non election aphan ke pahai veksi, Nelitum ma J I Kathar sir nangkejapon mesen laso ketheklong pensi nelitum kadokave women do-an nelitum isivet chingrumlo pen sopin somar atum sitame dolo. Non kevangji aphan pahai aphan ke.